IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. At that time, there is no conflict of interest to begin with. Secondly, no panggip divesting, hantay nga required. Nalawag tilintek, very specific isunan. Dagiti profession ken negosyo mi, ket isuti legal nga pagsanggiran mi, tatno makatulong kadagiti agkasapulan ititulong. As members of the Sangguniang Panlalawigan, we do not have discretionary assistance funds of our own. Many of the people we are able to help are assisted through our own lawful income. Apo, iso nga, hantay talaga nga ag-divest. Never have I thought about divesting. Inbinsa-binsa ni Sangguniang Panlalawigan member Hanson Chua, dagiti nagbalin arakurak ti Bids and Award Committee kanilawag City Mayor Brian Alcida kalpasan ana diskwalipikar daytoy iti bidding ti 80 alugan agatangan ti city government. Segon kani Chua, inakseptar na tinagbalin na desisyon na ti Bokal when ti Bids and Award Committee kan saan nan nga inaresgaran pa iti nagipasay ti motion for reconsideration. Gapoy ti daytoy nagdispensar pa iti Bokal para kan Mr. Faustino Tongpala na ti Sales Supervisor ti Namco. Gapoy ti panangipatulod na ti surat karay ti sumagmamano nga opisyal ti city government. No pikasta, inlawlawag ni Chua, dagiti legal interpretation mainaiga iti bileg ti Sangguniang Panlalawigan. If the provincial board truly exercised supervisory authority in the manner being suggested, then it could dictate how the cities or municipalities spend their budget, what project they undertake, or how they conduct procurement. In short, mabalingkam ko mga makibiyangot. Ngayong kaputahaan, it's only a power of review. Clerical lang no ko isa ako. But that is not how the local government code works. The principle of local government, local autonomy exists precisely because component cities govern their own affairs subject only to legal review provided by law. Namunganay daytoy kalpasan ana diskwalipikar ti kumpanya iti bidding process agapo iti mapapati a conflict of interest ni Chua ti akinbagi ti Namco a nakibida iti 80 alugan agatangan ti city government. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.